Tahu ti bukcong lam soko chini dele kok tuni mangfliwo tini ni belanya kok toma kotor hangke ani uklugo norok nugui mankana ti prasarong ni talika otung flamani jorabo tini lama kecaro chane ciri khoklai bachalai tongmani abang tahu ti bukcong tamo sanmung no tui norok nukana brongoro we want health facility te sijak tongo chini manthai tuirokni manani ingthing ni kebang mano sile brogoro sanmung tui dorna achuklai mani khaboni tahu ti bukcong babai sene kangke Lok Sabha election chipayako Lok Sabha election Tripura hastio to paithangmani abki bar 400 par ni slogan tui Tripura hastio duita seat Lok Sabha ni tungi thangmani election fiaba Tripura sarau ni kepal hangkangke election beskang simi borno phayai rinai norok ni mantai soktai rejaknai daktina nongni kepal sing sanai norokno je mantai soktai mayangi tongmarok rejaknai hini samarok abo borongni abo khakhekmung rui pamani yagulo bo asuk ungkha sal bisi busuk jani romui gedungma romui borok hake maya tui hamia current kwrui lama kwrui tei chungkhnai bo mangkha boroni khuktui chorai khoroksa buma dori delivery khainani hake ba hospital logo thangnani hake sakham rogo thangnani hake lamao no langma ro sogui thangmani rokni langma brongni sogui thangma rokni borok sai khainar man thajingo chungno abagino chungtini phaidi borok tamo abo simida sanmung tei borokni tamo bisi busuk romoi amake hasuk habaro lugui tongmani tabukbo facility rijak yangi tong abormo chung boroni khutino sugruboi tei silainai huk khaisalayo chini Tripura sarok hasuk hatai tongoi kiaba kok hingkangke buiheke ungtung flamani jorao accident tongani to haksalni koksi khabani tahu ti bukcong wati phaikebo kepalni birman ferangkokibo chini kepalni no birman gobangma mahai Tripura samchayo chung nugui mano tabuk omahai thik chung yang ani babaisa yango thik samunu bazar thangmani tei ini hambana 2 kilometer yang kebo Manipur thik o tabuk main point tarningo Bonkumari o main point yang hingkangkebo thik Solengda thangmani route o main point center borok tabuk dorna achuklajak borokni manthai soktaino tui sanmung tui borok tini achuklajak sabo phaike hangkangke phiogi rijaknai bongni o lamka sulaimani sabono nasinglai tongnai borok tini tamo sanmung tei bobahai sanmung facility maya sa borok tini yakaya sudu lama tui sudu current abahai dismi bagai de borok tini oro lama ka sulai na borok bobahai ke sujug subida maya ni bagai batini omah hanglai kha phaji chung khanalani borok khutui boyos abo saka bini tinta sanmung obo at least borok choli drop ang hingke borok sakham nogo chrai khoroksano rugi nainen tu hangke belenya lama hamien bagai phaimaya tei tui kwrui tui bo norok nugui makhna or tui bong noros bena rok nani di nogrok tui rok bobahai ke chalai tong tei ninglai tong borok suk hamia jingjalni bising tui eke buini kokno to sung sanani thangya buni to town tongnai borok AC tongo facility kobangma tongo borok to town tongai roksa phiasini Tripura sarok hingkangke jisuk hasuk kusuk hingke chini borok ni chung saimano jisuk panthor kusuk hingke chini borok ni chung saimano yokmung bufru manchi nai khana nung phayo pati sinamui angnono rnai hinui kogrlango tini bo phayo tini kogrlango phiaba boot ungui paimani yagulo hingkangke kebo hisabo sungnani phaya jingjal tamo ungui tong tamo mani tong kebo sungnai kwrui abono bongni khakhekmung hadi chungte khorosa khoroknai bo khornai no asuk borok satung prao buikhe tongflamani omsuk degree celsius ni kok tungflalai no hablai tongna jakring lamani phia borok tini lamao sa asuklai ahge satung hiya kari borok sanmung tima asuklai mani bo ni bungta ha ande dukhupriya ban sandrni ani bagai no pinor sungde tui krei lama krei ani bai phayo bedu jna thangi kok sago hingke sinor lama nai tini phayo sung ani bagai bana maniya sung phayo tini lama alkai nani
Soitan simi jeng payo. Saya mai mu ma saya huk dong huya kai payo besak lui tungu besaya kai payo jeng. Asudra kosto. Ini besar rumah pori. Ani besar ara pori nani school gam kere mas to phamya lama ka ham kere aini bagu baire ro talagi gori bro mar geseng. Election sekarang kok dari final apa ya? Kau rupaya dabu election kor ke emle nana sina thai joto kau jena tau ble kri kha. Lama ria. Nai phaya. Jeng bisi kok telur gelak katam nih ke same jengjang no same condition tangi ke para je brok fungtani ne phale mani brok abah kino o tibrasarok ni kepal ni birmano jeng tai besuba sawi ba salang sinai tangi ke jeng saimano borok ni ke jeng sa sal nuk sa ngi tongmai man jara bo tak tibrasarok ke kelugjak kelugmang te bisi kolak kelugsio piaba do phano mo fiok hini kebang mana asa yo fia bakha bani takuti bosong sungsin cakang ke chungla sayang nai aboni bagai nugi man khana nai di borok boba hake tibrasarok ojung jalo ini satong hia karei lama wasuk lai bani ke boba huk ni jora huk ya kari felio ke boba busak li gnang nogo busak li ya kari felio ke boba tini samong kebang ma tongmani tini ya kari fele bani jingjal abno borok ni tini oro himui fele bor tin torna achuk lai bani fu boma ke fai tini ke achuk lai nor tini satong pra borok hake khlai tong nai dino khabon takuti buksong sudo jing abono koinai tabungni haste hapang kok rui thangma rok no borok ni dabi rok je puron khaijani ingtung ni khapang takuti buksong tamni ke borok ni sanmung bo abono at least borok hospital thangdrop lam kahamanani obosmil borok chaitomung tuile borok jeba je hini saw borok je khapon kainanai ba current tongkha kainanai hini borok abo koyekta saw men ke borok ni sanmung ke lama thanglai sukhaijani abo si borok ni sanmung main important borok ni life o chung nangkukmani hingka ke tui lama current a tinta no bisibak nangkugo chung saimano abakene naitungni choya karei chung norno sabo phaikang ke fiok nai borok no chung abono norno update tongnai naitungni choya karei delek tuni mongkhe Darmode Tripura bo kamini Banjondro Rajapara Namun bagian lama achuk lai bani जोंहाय प्रथम क्लाय लामा एक नम्बर क्लाय बिनि परे क्लाय जों तुइ बिनि परे क्लाय कारेन्ट अबनि बागै जों दा लामाङा आखि आसुक लायो ini boyos besan kata आंनि बयस कमसे कम 60-65 रक चलिखा 60 bosor ni thangka kami umang na tongi आ पाकामि म तुइ सुनानै kuno farmaya kon कुनु फानो गरै दाउफोर थाइनाय दिनाव नापनि जों थाइनाय मानो कासार कासाबिन गरै जे बुलुं सिदि माहिनो जों दै लोंनानै जों बुलुं बसैनि दै ना दै सानि दै बफां बलाय कसाक गन मानो अब पिसे ताबो सातुं रामै थाका taklai election ni budar kha ताकाय इलेक्शन अब प्रथम जों बुरिया हितो माने अब थां भिडियो छय रेखा जों बुर लाइसनि जों देहाय खायनाय हियै जों रे खाबु budu mani yakolbo manliya बुर माने आगलबो माया जों दाबो दाव ब साका निर्वाचन पाइखाय क्लाय जों बेबस्था खायनाय आरो हियै ब जों छय माने परे दैया ताव कुनु अंगक्रै अबनि बागै जों ताव तिनि आचुक लायो aibusi parati achuk layo lamo जों दा 9टा पारा दैयो noite parati na tor samung ke suru tui simita natai लामा सिमि तै कारेन्ट स्कुल school cerai rokle bo bakir surugi matong bahai master स्कुल खरै मास्टर से थामिया लामा से करिंगा थामिया कतिया सना क्षमी सरंगे आइ फरे मातुं दा ini tabuk tahu 60 bosor plus ni thangka tabuk musuh sudah mai बुल करिखौ budi buskang rokla thangi kok dari बुल बिस्काराव थाङै ने तारले माने खायनो नो जों कोनो गावरनाय नो जों कोनो नेताया जों फिताया जों बातिनि बुरुया जों साधारण खखै जानाय जन साधारण से तमांगे क्लास जों सुदु लामा तै ह कारेन्ट अवश्य जों दरकार non oh tinta na samung na tabuk am yang ke noroni bagai noroni lama nor sablo na sigi tong kali lama sanang ro डिएम नायसिन दङ एले सीएम नायसिन दङ जों ni tam singamo धर्मजय त्रिपुरा